Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál preokupa ho kondisaun estrada iha munisípiu Ermera ne'ebé aat hodi difikulta movimentu ba povu agrikultór sira atu asesu ba merkadu. Kestaun ne'e fó sai husi deputadu bankada CNRT Domingos de Carvalho ba STL segunda ne'e iha nia knaar fatin Parlamentu Nasionál. Liuliu Ermera ne'e. Ne'ebé ita haree katak kuandu tinan ona, kuandu bainhira udan ona, rai ne'e dodok, dala ruma rai halai, depois difikulta ba ita-nia transporte públiku sira hanesan lori ema nia produtu ba mai, ba merkadoria sira-ne'e, ne'e paradu hotu labele ba mai, entaun ita-nia, por ezemplu, hanesan ema nia modo ka, ema nia kafé ka, sira ne'ebé mak ku'u hela iha fatin sira ne'ebá ne'e mós to'o agora paradu. Nia dehan tinan bailoro povu iha área remotas halerik ba setór infraestrutura. Maibé, governu la tun ba halo identifikasaun iha baze, atu nune'e liuhusi Orsamentu Jerál Estadu bele fó importánsia ba problema ne'ebé sira hasoru. Madalena Horta, STL News.